Van Stephen. Nyén? Van Stephen. Van Stephen. Orang kedua jani. Orang. Ada jam, jam. Jam putus. Sama. Wah, jam mati ya. Yang penting kita aduk deh. Oh. Yo. Itu. Cang héran, cang muani dot kéné. Iki. Wan bagus. Ini dot. Ya, Pepan, Pepan itu. Pan, Pan, Pepan itu. Cocok, Ci. Sungguh, ya. Lantang. Oh, lukis ngosek ini bener, Bu. Sip. Naik wayang pang cara cunguh. Van Stephen. Stephen itu. Oh. Set, set. Oh. Itu bener, tuh. Kali sini, Bu, paling di dong belum, tuh. Wih, hebat, lukis itu. Ngaé anom cak karo bojog ya. Ini jelema sing seni mula kéné. Ayo, ini ngaé anom tuh cara cicing. Ngidang ngaé anom cak karo bojog. Oh. Itu madan seni. Mawi tamu-tamu tuh pada mana? Oh. Wan, sepan tuh kemana mana-mana lukis gitu lah. Oh. Angkal kami tuh. Ya? Pak Rai. Lo Rai. Oh, Lo Rai. Si. Gedé dong. Bah. Oh. Sing masih nyala. Lo Rai, cek. Oh. Oh. Sudah, yo, asal bawa kok kan banyak. Det. Timbul bawa. Det, itu matan si Lo Rai, ya. Si, aneh itu matan, yo. Si. Matan, yo, aneh gitu. Apa itu? Si Lo Rai aneh matan. Sedih, kena si jam apa, kamu mau celaka. Mulo kesno. Nak tresno, itu mulu di mata, cilin. Nah, ada bayu, asal bengkek itu ada, patut cara cai beli nasi, apa lagi? Pasti si dagang nasi, ye. Iya. Dia nak beli nasi, si dagang nasi, ye. Yang beli nasi, apa dagang lagi? Di Pertamina. Dia bocah sekal sudah gitu. Oh, iya, iya, gitu, jatuhnya biar aja dagang nasi, ya. Udah, udah, udah. Beli nasi, Bu, kata. Udah, udah, tuh, isinya si lawar, isinya apa. Cang itu, cang kan cuma baju B, baju lawar, baju P, saya ayo sih beli nasi. Terus doang tuh dagang nasi, nah orang beli nasi dia lawar, sate, B. Kagak nggak mau dagang nasi, lengkap, lengkap, apa, timun itu, gong itu. Nah, lengkap itu, beli nasi kan kita nasi. Ya, jadi Ipan Stefan. Stefan bakal ngajak beli, ngajak cang. Tapi mau berjanji. Mau. Jadi roti bagi itu, Pak. Penting. Pak. Itu jadi roti ya. Bane ke usang wis sanget ya. Wan, sama wen cak aja-aja dia, mama aja gini, cari ngerokok ini. Enggak bisa bahasa Inggris. Main aja, bos. Wah, ini ongkos baik. Yo, sanget baik. Semayung dia terus sunat. Aduh, tuh. Bos. Wah, duh, necis. Apa? Necis pakai. Halo. Halo. Halo, halo. Oh. What halo? Halo. Halo. Halo, aduh, halo. Good morning. Good morning and swastiastu. Ah, swastiastu and good morning. And you, gledag? Gledag? Yeah. In bedag? Gledek. Yeah, I'm sorry. Gledek? Gledek. Good morning. Nas bebedag. Bebedag. I'm sorry, I'm sorry, bedag and gledek. Gledek, yes. I agak terlambat datang kemari. Oh ya, enak, enak, enak. Saya lemah, enak. Nah, agak terlambat. No, no, no. I'm sorry, I terlambat datang kemari. No, no, sate lama. No. Kasep. Bahasa Inggris sama ada kasep. Apa yang dia bilang? Terlambat. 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 Ya, terlambat. Yes, yes. And gledag and gledek. Ya. Tolong antarkan I ke tokonya Losari. Ya. Lorai. I'm sorry, Lorai. I forget, forget. Oh, you, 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 you. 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 You want go to toko Rai Luh? Yes. Bahasa Inggris apa dia, eh? I sudah janji akan berkunjung ke pagi-pagi ini. Tuan, tuan. Tokonya Lorai. Lorai masih negul. No, no, no. I sudah janji. Sudah janji? Sudah janji. Wih, tolong antarkan I. Tokonya Lorai. Ya. Bisa nggak? Ngomong lihat kamu banyak menolak, no? Dia senang bercanda, dia senang bercanda. Yes, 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 yes. I senang ngomong Ferry Makedene. Ferry Makedene? Yes. You know Kede? Oh, ketawa. Kede is ketawa. Yes, yes. Oh. Smile, smile. Ayo, supaya tidak terlambat. Ayo, ke depan. Saya sudah janji. Go, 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 go. Wow. Tinggal sebagai marga Ketut kamu. Kemudian di wayah ajak Ni Ketut saget suba semeng gedé teka mai. Sing tawang dagang kondén mapayak, lah ati jak duané. Iya, ada mana gak mau ngomong deh, gitu. Hello, good morning, Morgan Rai. Oh. Morning, morning ini semangat lagi deh. I minta maaf. I agak pagi-pagi datang kemari. I cuma mau kasih tahu ke Luh Rai bahwa pagi ini I ada berkunjung ke Pura Besukih. Oh, no, no, not Besukih, not Besukih. Besakih. Yes, yes. Ke Pura Besakih. Besakih, dekat Sakah. Deh, deh, deh. I go grogi, nervous. Besakih, ya. Oh, Ratu Yuliana mau berkunjung melihat-lihat pura yang ada di sana. Apakah Luh Rai mau oleh-oleh? Eh, oleh-oleh. Lah, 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 lah. Lah. Lah, lah. Oh, gitu. Eh, dia metakon mau oleh-oleh, jawab nah, oleh siapa? Gitu. Alah, alah. Oh, I'm sorry. Waktu sudah menunjukkan 6 lewat setengah. I harus pergi sekarang. I'm sorry, I'm sorry. Ampun, ampun, ampun. Eh, ampun. Bangun, bangun, Luh. Oi. Aduh. I'm sorry. Cepat, cepat. Harus tepat, isi tepat. Nah, kali ini tepat. Yén nak barat mula kéto. Yén raga ngipi, impiané mara ben ke impian. Bisa ngipi kéto. Apa ada selangnya belas. Jalan Bunda. Mumpung Tanjung masih sepi. Semua udah kamu, udah rame, ini satu teko dari Gusti. Suwung-suwung kena ya, Di. Sing kena, iya, suwung-suwung, kalian lebat di sana, ada, Bli. Pan Stephen. Oh, step, step. Ah, step, step. Weh. Stephen, step. Oh, stop. Boleh, boleh. Kamu tuh nih. Kula tunggak, kula tunggak. Nyadané né, nyadané né ané mabon. Luh Rai. Luh Rai. Oh. Kenyit to. Awan nek lagi gedé. Apa kalah? Kereng rezeki. Potong lemah, negang, kan semenjen, kan. Kali yang tutup, kali jalan, kali jatuh. Oh, saja, apa? Ada lah, kok mantu, ya, teko oleh rumah sakit. Bantuan, tuh, baik, jalan. Apa jalan? Suka. terapi. Berarti begini. Kami terapi. Berarti begini. Aduh, Li. Nggih. Dik, ci cang bang, Li, magending tuh. Ya, itu urung-urung ini cicing matian. Soalnya latihan. Kini sangat nak latihan. Sik do aji. Aji. Ah, yakin, Bang. Dikaken, Bu. Cik. Nggih. Harus berterima kasih ya sama sistem. Ah, benar. Kene, Bang. Bah. Iya. Iya. Bedik mani kan. Kalau atuh mau terima kasih nih. Semua, Pak. Yang kapal latihan, dik yang mani kan. Mang dan yang mami kan nih. Iya, Ci. Woi. Ben tinggal lebih sing sugal jam aro dong. Woi. Nih, mau ada kengkeng. Ini, ben. Ya. Enak. Jiak lian kliasan désa Manukaya. Aduh, beli. Tidak jauh berbeda. Sing jauh beda. Oh, diastun jadi gunung. Gunung. Jak sing berbeda, jak ané hidup di kota. Bas, jak jauh tuh, kengkeng. Di kota ada internet. Di kota internet. Di ini ada meganet. Meganet. Di kota ada fried chicken. Fried chicken. Di ini angsokan. Aduh. Angsa nawang kéto nyentuh. Ané ngelanang tawang cai. Apa? Duh. Nyir. Sangkaning jero gedé bendésa. Namtangin jagat ini. Iya. Di Manukaya. Manuk. Siap. Kaya. Sugih. Manukaya. Siap, sugih. Wah, kasih kuang tai. Cek awak, Linda. Di awak si manuk siap, kaya sugih. Manukaya itu tawang beli. Apa Manukaya? Manukaya itu tempat yang sakral. Ah. Sakral, magis. Magis. Magis tempat. Hai, dengar. Angkalen beli, ya. Oh? Penduduk Manukaya masuk cacaan manusia magis. Wih! Pas bapan beli uli mau uli Manukaya. Manusia magis tawang beli. Apa manusia magis ya? Manusia serba gis. Es! Maksud dia? Barak gis. Eh? Misi pelung gis. Ih. Gadang gis tuh. Lah, ora dikis ya. Yang selem ukur, ah, gis selem. Tajam. Weh, mené warna karpet. Wih, bang seget kalian saya sing batis tuh. Wih, aja karpet tuh, ukur kalian. Karpet ini nanti. Tuh, manusia magis, lawan. Jewer, citu. Jak ngawak-ngawak beli orang Manukaya. Sing wang kai. Jewer, citu. Iya, ya? Cek ada sing orang, Cin. Ada sing orang, Cin. Ada. Apa ada sing orang? Putih gigis sing orang, Cin. Apa ada misi putih? Né nuti matan dia pun nuti. Gigin dia pun nuti. Wah, gigin dia kuning. Gigin, Cin. Apa nggak mau dol? Lampu empat masih kadang kuning orang, Cin. Itu wikané dané jero bendésa ngétang jagat di dini Manukaya. Oh, terus? Ini ada masih kecil saja. Apa tuh? Okan dané ini madan I Wayan. Gabler, weh. Wayan Gabler sepatu ngelalem. Terus ya? Wah, dija ya ada cewek ceber. Ah, beli lah urung-urung itu. Beli urung tuh. Weh, kuat saja beli urung. Boleh cewek beli urung. Beli urung. Beli urung. Kudang cewek kadang cibakat tuh. Kén Wayan Gabler, pancén nawang. Ini ada ini. Eh, neng kaca oleh kekelot bakat tuh. Dakocan. Dakocan, dagang kopi cantik. Cewek kafe. Kafe. Lah, mungkin dane sebelah nganggo si mana lo? Mana lo? Gabuan. Gua gabuan tuh. Wis. Duang karung. Wis duang karung. Anggon mikateng mémé mah. Oh, mémé ini. Oh, mikateng mémé né. Yang bo mémé né. Setuju. Cak beres. Ya sing enggak panane. Apa? Geraseng. Wah. Duh. Menik né, Dot, menik né, menik. Apa menik? Pelih gedé menik né, menik né. Menik nyén orang ci. Iya kan? Menik dong, péh pura-pura gak kenal. Yén nemu sing tikung né, Dot, tikung lot né. Lot né. Warung Indah, Pesona Indah tuh. Ini masuk angin tuh. Angin tuh. Ada wajib bocang lingsir bareng. Kok jang malu ngisi udah sing ngonto deh, Wak. Apa ya, guys? Dong cewek apa nih? Apa nih? Ayo, yuk, nih, nih, nih. Nah, nah, terus, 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 terus. Murah bungut tuh ditu tambah berarak ya. Iya. Engkén nih. Ini orang ci menik. Ci! Dek, Bayu, Dek, Bayu. Jelema sing kena bandingang munyi sajan bukan ajak dadua. Buat ingah, cang.